dimmi che esce ancora dimmi che esce ancora vellutino sei un vellutino sei un vellutino vellutino bosini vellutino di mano dove vai dove vai facciamo un po di pettinata facciamo una pettinatina va a letto no vai a letto non ci credo non ci credo che vai a letto nel tiragraffi invece che fuori che vuoi ecco te ne vai te ne vai ecco che se ne va ecco che se ne va ecco è andata